Óskar Bjarni, 6 marka sigur, Akureyri fyrstu viðbrögð? Bara frábæri 2 stig, ég segi það nánast alltaf hérna, þetta kannski eitt skemmtilegasti heimavöllurinn. Og frábært lið Akureyrar sem er, þetta eru náttúrulega þvílíkir stríðsmenn og frábæri varnamenn og seglum við, þannig ég bara mjög ánægður. Hvernig lagður leikinn upp? Akureyringar hafa svona, já, þeir eru meira varnarlega en sóknarlega, svona talaðu það allavega, hvernig lagður leikinn upp í dag? Já, með við leggjum nú oftast leikinn svipaður nefnum út IBF, þeir spila svo sérstaklega vörn. En hérna við ætlum að náttúrulega að ég var eiginlega aldrei alveg fullkomlega ánægð með varnarleikinn okkar. Við erum náttúrulega vorum að spila á föstudaginn. Þeir voru að spila síðast held ég bara á sunnudaginn í síðustu viku sko, þannig að og eru konu með heimi og alla heila þannig að ég svona var eiginlega hálf óánægð með sjálfum í hálfleik. Ég hef kannski ekki rúllað nógu mikið sko. Því að þetta er aldrei þétt að spila föstudag og sunnudag. Mótið kemur að Guðmundur var í fríi þá. Við lögum þetta bara upp en svipað, það bara að spila hörku vörn og fá markvörslu og það keyra vel, keyra fullu og svo sóknarlega, þá þurfum við alltaf að lesa hvað þeir gera varnarlega. Þegar þeir spila ekkert alltaf alveg eins 6-0, það þarf hans að lesa hversu aggressífir Sverri og Diddi eru. Þannig að það var nú uppleikið, þetta er ekki flókið. Og nú fann að stýtt eftir annan endan á deildakeppninni sjálfri. Þið eruð í vænlegri stöðu, hvernig sé þetta að spila þessar ámyndan? Bara, þú veist, þetta er... Ég nú ekki bara klára hvað margir leikir eftir, en hérna, þetta er bara, þetta er svo þétt að bara búið að vera leikur honi, leik honi, leik og við vorum alltaf í bikarnu líka, þannig að ég vil ekkert fara að spá almennlega í það, ég bara veit að ég var fram á 50. En við erum bara góðir og flottir og erum að sína styrk, en það gefur ekkert í næsta leik, þannig að þetta er bara áfram með þetta. En ég er bara stoltur á strákunum, ég fannst þetta hérna, þetta er erfitt að vinna einhverjum hér, mjög erfitt. Og þannig ég er ánægð með 2 stig. Sér fram að langa rútuferð heim, því keyrið alltaf þessa leið og það er búið að loka alltaf verið heiðinni, þannig að þið kannski farið ekki neitt. Nú, það er bara þannig. Það er bara þannig, ég skellti svo á því beinni bara. Það er alltaf eitthvað að vera að loka á okkur hérna, þetta er bara svo gott að vera hérna maður, þannig að við bara sjáum til hvað við gerum. Förum ykkur aðra leið eins og síðast. En þetta var alltaf líka forréttind að fá Steffen inn hérna, hann lokaði þetta út í búrinu hérna í lokin. Gott að hafa hann inn. Já, ég meina þetta er frábært markvara bara, þetta er alltaf bara forréttind að vera með svona tvo snillinga. Uppi var að verja öll skot fyrir utan, það er bara skuta ekki fyrir utan, þetta var allt í hornmálum. Þá er Steffen besti hornamarkmaður í deildinni. Óskar Bjarni, góða ferð heim og til hamingju með sigurinn.